Jæja, þarna, kæru gestir, verið að velkomin hingað á þessa innsetningar aftöp. Ég heiti síðist þarna Áski Jónsson, deildarforseti hagfræði deildar og þá ég rauninni þarna, að því að Daðiel náttúrulega kemur úr þarna hagfræði deild, þó að sé núna síðistforseti, þá unnum við þarna saman í þeir hafa bara deilt og við erum svo sem alveg vonum að hann koma aftur þegar þessari sviðis fórsetta tíði líkur eftir mann. En þarna, ég ætla aðeins rétt að fjalla feril Daða og þarna áður að hann síðan sjálfur kemur og kynir það sem hann hefur gert. Ég Daði ekki að sé í farið komum kannski, hvað að segja, heldur ekki beinleins venjulega leið inn í hagfræði. Hann sem þessi er lauk BS-próf í hérna búvísindum frá sérst Hvanneyri, Landbúnaðar Háskóla Íslands. Hún getur sem komið að því að ég sjálfur er alinn upp við Visku Barndaskóla og Hólum og reyndur líka á Hvanneyri. Þannig að það sem að pabbi kendi. Mér hins vegar datt aldrei í huga að fara í Búnaðarskóla sjálfum. Getur ég hefði þarna unnið á síst þarna sko skólabúin á Hólum og þarna velti ykkur jölum og fleira. En þarna þannig að þarna eftir BS-prófi í búvísindum þá lauk hann síst meistaraprófi í hagfræði frá Norges Miljö og Bíóvitenskaplige Universitet. Þú veist ég fæddur í Noregi þá tala ég ekki norsku reyndar. Og síðan doktorspróf frá í rauninni sama skóla árið 2005. Og helftu svona ávöxtu Daða í rannsóknum sem áfram rauninni sjá hér á þessum bæklingi sem verið birtur eru einhverjum í á sviði fiskihagfræði, landbúnaðarhagfræði og umhverfishagfræði. Og það liggur á þriðja tug greina eftir Daða, auk nokkra bókakafla og síðan náttúrulega skýrsluna og þarna greinagerða. Og rannsóknir hans í fiskihagfræði, einhvers nú eða skilvirkni markaða, feskan fisk, áhrifaþætti verðmyndunar, áhrif verðhvata og framboð, samspil, markaðs fyrirkomulags og fiskveiðistjórnunar. Virðiskeður í sjávarútvegs og framis. Og þá má eiginlega segja það að þó að hagfræðideild sé fámenn deild, hvernig séu margir, eða mörg, 8 eða 9, þá má eiginlega segja það að ef að deildin telst vera sérhæði í einhverju, þá verða í svona auðlinda fisku og þannig auðlinda hagfræði. Mjög til að margir deildinni hafa lagt það fyrir sig. Hins vegar hvað var umhverfishagfræði, þá hafa rannsóknir Daða snúist einkum aðferð við mat á virði umhverfisgæða. Og þarna fræðilegan grunn slíks mats og í rauninni tölfræðilega tilgátu prófun. Alþjóðasamningum í loftslagsmálum og svo framvegis. Daði er mjög fær í dansku hafrannsóknum sem að sést á þennan greinum sem að hann hefur birt. Og síðan rannsóknir hans í landbúnaðarhagfræði snúa framleiðni kúabúa ýmsa áhrifaþætti, tækniframfarir, kynbætur og regluverk og svo framvegis. Veit ég hvort ég var að fara yfir starfsferil Daða, hann náttúrulega var kominn sem sérfræðingur við hagfræðistofnun eins og svo margir sem eru við hagfræðideild, eins og ég kom þannig fyrst inn og við erum margir. Hann var síðan, það var árið 2007-2009, 2009-2013 var hann dósent við þarna sko hagfræðideildina. 2012-2013 forstöðumaður þróunar og samstæðsverkefna Háskóla Íslands. Og svo var hann forseti félagsvísindasviðs 2013 sem hann hefur því störf sem hann hefur gegnt. Þannig að Daðan ungu maður, þannig að ég geri ráð fyrir því að rita skarfana segja þetta lengja tölvert eða ekki. Sérstaklega þegar þú þarna losaði úr þessu sviðsforsetastarfi og fyrir að sinna alvöru hlutum. En ég held að bara þessum hérna tímapunkti ég bara gefi þér orðið. Takk fyrir. Takk
Takk fyrir Ásgeir og það er gaman að sjá svo marga hér í dag til að hérna hlýða á þennan fyrirlestur. Nú það þannig að ég stýri vanalega þessum athöfnum, hef mætt á þar allar utan eina sem að ég mætti ekki á vegna mistaka við skráningu í dagbókina mína. Ég held ég að vera síðasti maðurinn í salinn, það var óskaplega vandræðilegt augnablik. Og ég hef þar að leiðandi nokkuð góða yfirsýn yfir hvernig þessi fyrirlestrar hafa verið og þeir hafa fyrst og fremst verið ólíkir. Það sem ég hef valið að gera er að í staðinn fyrir að þreyti ykkur mjög verulega með rannsóknum mínum. Ég tók mér síðan dætur mínar hér tvær tóku lofuðar af mér að fara ekki mjög mikið að tala hagfræði. Þá ætla ég að gera tilraun að því að flytja jafnvel enn ítarlegra yfirlit yfir ferilinn og svona hvernig hann hefur þróast og hvers vegna og benda á nokkra lykil persónur í því samhengi. En þá ítarlegar heldur en Ásgeir Jónsson hefur þegar gert. En allt hófst þetta 1971 og þarna er mynd af foreldrum mínum. Pabbi er hérna í salnum, mamma er látin. Og eins og þið sjáið að þá svona mjór er mikils vísir sem ég segja að ég líkist pabba, ég veit það ekki. Ykkar er að dæma það. En þarna er ég allavega í upphafi. Ég var nú svona frekar erfitt barn að því leiti að nám lá ekki sérstaklega fyrir mér og mamma heitin Marg ítrekkaði við mig að hún hefði beinlínis barið mig til bókar. Ég var sem sagt ákaflega seinn til lesturs og hafði mikið meiri áhuga á, við bjögum út á landi, bjögum í Borgarfirðinum í Reykholti og ég var orðin mjög flinkur í að veiða hotsíli, miklu mun flinkar í því heldur en að lesa. Fyrir rest þá hafðist þetta nú samt og ég svona held ég sýni þessa mynd hérna sem týnir á móður minni í þessu hlutverki. Ég ímynda mér jafnvel að þessi mynd sé tekin í kjölfarið af einhvers konar lestrar náms áfanga. Ég augljóslega á þá töluvert mikið henni að þakka enda lykillinn að öllum okkar störfum það að vera svona þokkalega læs. Nú, ég ætla að hoppa mjög hratt yfir fyrir hlutan en ég var sem sagt nemandi við menntaskólan í Hamrahlíð og lauk þaðan stúdentsprófi 1991. Það svo sem markverðasta sem gerðist þar var kannski fyrst og fremst það að þetta ár um leið og ég hafði lokið stúdentsprófi kynntist ég konu minni. Og eins og þið sjáið allnokkur aðdáun þarna augljós og við getum sagt að það er svona aðili númer tvö í þessari yfirferð sem að eða þrjú sem að hefur verulega haft áhrif á hvernig mín ævi hefur þróast vegna þess að eins og gerist þegar að fólk lítur á hvort annað með augnaráði á þessari tegund þá hefur það afleiðingar. Það tók að vísu nokkur ár en þetta er semst Solveig, elsta dóttir mín, fætt 1997. Hún er einhvers staðar í Ljubljana á ferðalagi eftir að loknu stúdentsprófi. En á þessum árum að þá stundaði ég semst námi eins og framkom áðan við Landbúnaðarháskólan á Hvanneyri og menn geta spurt sig hvers vegna þangað og tilfelli var nú að ég var ákaflega óráðinn ungur maður og hafði ekki grænan grunum hvað mér langaði til að gera og fékk þá flug í höfuðið að verða dýralæknir. Danski dýralæknaháskólinn sá hins vegar ekki í mér efni í dýralækni og ég ákvaði að fara í einhvers konar undirbúning og endaði á Hvanneyri og það kom nú í ljós að þetta átti ákaflega vel við mig og þarna var ég sem sagt frá 93 til 97 þegar ég útskrifaðist og vann svo raunar í eitt ár hjá Rannsóknastofnun Landbúnaðarins áður en ég fór í framhaldsnám. Á þessum árum þá kynntist ég auðvitað mjög mörgu góðu fólki sem að hérna vann þarna við Landbúnaðarháskólan en kannski sá aðili sem hafði áhrif á næstu skref mín í lífinu var Bjarni Guðmundsson prófessor sem hafði mjög mikinn áhuga á auðlindamálum og við ræddum þetta mikið og hann lagði mikla áherslu á það að þarna væri óplægður akur og ég ætti endilega ef ég hefði áhuga að skoða það að fara í framhaldsnám í einhverju tengdum auðlindum og kom mér í sambandi við þennan mann
Þetta er Ragnar Árnason á yngri árum og ég tók hjá Ragnari lesnámskeið sem að varð kveikjan af enn meiri áhuga og fór sem sagt þaðan úr af Hvanneyri í framhaldsnám til Noregs. Það stóð aldrei til að vera þar mjög lengi. Ég var sem sagt ætlaði að fara í meistaranám og lauk því árið 2000. Fyrirkomulagið við þennan skóla í Noregi, þetta er nú ákaflega fallegur campus eins og þið sjáið, er þannig að gangi þér mjög vel að þá bjóðast semst launaðar stöður í framhaldsnámi og á þessum tíma þegar ég lík námi að þá voru launakjör svona í þeim störfum sem að mér gátu boðist að loknu meistaranámi þannig að það var reynlega hagstæðara fjárhagslega að fara í doktorsnám og sem ég og gerði. Og á þessum árum og sérstaklega þá árið 99 að þá kynntist ég nú kannski þeim aðila sem ég hef langsamlega mest unnið með og á svona mest að þakka og það er þessi maður hér, hann heitir Kyrre Rikkertsen og er prófessor við þennan skóla NMBU. Við Kyrre höfum sem sagt bæði unnið mjög mikið saman, ég skrifaði þetta hjá honum doktorsritgerð og hef síðan meir og minna skrifa með honum í gegnum tíðina þannig að þeir sem að lesa bæklingin gæti grunað að ég ætti sem sagt verulega skuld þessum manni að þakka og það er auðvitað rétt. Við höfum síðan orðið mjög nánir vinir líka og það er nú raun og þannig að ég er í desember að fara út í 60 sammæliðans til þess að halda upp á það með honum en við erum sem sagt ennþá að vinna saman að rannsóknum. Nú árið 2000 þá bættist í barnahópinn og hér er Margrét Björk, hún setur þarna. Svona leit hún út þegar hún kom í heiminn. Hún er sem sagt fædd í Noregi en ég lauk doktorsprófinu 2005 eða varði ritgerna 2005, ég skila henni nú að vísu 2004. Og viðfangsefni ritgerðarinnar var sem sagt fyrst og fremst fiskur og fiskmarkaðir og ástæðan fyrir því var að styrkurinn sem ég fekk var skilyrtur, þannig að rannsóknendar áttu að fjalla fiskmarkaði og það lá ágætlega við mér og ég sem sagt eyddi þarna þessum árum í það að rannsaka sérstaklega íslensk fiskuppboð, áhrifavalda framboðs og verðmyndunar á fiskuppboðum og lauk sem sagt þeim rannsóknum og útskrifaðist 2005, var síðan eitt ár í Noregi, kom heim og fékk vinnu sem sérfræðingur hjá bændasamtökunum og þarna eru semst bændasamtökin og það var í sjálfu sér ágætt að vera í bændahöllinni, kannski ekki fyllilega sammála alveg öllu sem þar var gert og sagt en kynntist mjög mörgu góðu fólki en enn og aftur þá sem sagt bætist í barnahópinn og það er Hugrún sem er komin þarna og það var 2006 og síðan liggja leiður okkar Ragnars Árnasonar aftur saman og Ragnar fær mig fyrst inn í stundakennslu við háskólan í Hafrannsóknum og síðan býðst mér sérfræðinstaða eins og Ásgeir kom inn á við Hagfræðistofnun sem að ég gengdi þar til að það bauðst síðan föst staða við háskólan 2009 og ég hef semst verið fyrst lektor svo dósent og nú prófessor við hagfræðideild og þá er kannski allt í lagi að svona þegar við erum komin á þennan allavega svona hvað varðar vinnustaðina ákveðin endapunkt að skoða aðeins hvaða er sem ég hef verið að fást við og hérna ég er mjög stoltur að þessari mynd, það tók mig langan tíma að taka myndir af öllum þessum forsíðum og koma þeim inn í kynninguna en þessar greinar eru sem sagt hafa langsamlega flestar á sviði fiskihagfræði en svo hef ég sem sagt bæði fengist aðeins við umhverfishagfræði og er með tvo raunar doktorsnema á því sviði í samvinnu meðal annars við Ragnar og svo Brynhildi Davíðsdóttur og síðan landbúnaðarhagfræði sem ég hef líka fengist við í gegnum tíðina. Hér má sjá svona þetta er semst forsíða af einni greininni og bara svona svo sýni hvernig við vitnum hver í annan að það var nú til dæmis þarna vitnað í Ragnar og
og nokkra aðra sem ég kynst í ýmsum verkefnum í gegnum tíðina, Nils Vestergaard er þarna og Aron Hatcher og fleiri sem að ég hef kynst í verkefnum hér hjá skólanum en sem sagt, ef við víkjum bara örstutt að rannsóknunum og ég lofa að hafa það stutt fyrir ykkur kunnhjöndum mín að þá sem sagt, snerust rannsóknirnar skilvirkni markaða með ferskan fisk og þá sérstaklega rannsóknir á verðmyndun á fiskuppboðum síðan hvernig verð hvatar hafa áhrif á framboð og það þessi grein sem ég súmaði þarna inn á snýst það hvort að mismunandi verð á stórum og litlum fiski skapi virka hvata til brottkast síðan samspil markaðsfyrirkomulags og fiskveiðistjórnunar og núna nýjustu greinarnar afleiðingar þessa fyrir skipulag virðiskeðja sjávarútvegi og langtíma arðsemi sjávarútvegsfyrirtækja sem ég mest unnið með Ögmundi Knútssyni. Nú í umhverfishagfræðinni þá höfum við semst mest verið að skoða mat á virði umhverfisgæða og það er svona í hjartanu á þeim rannsóknum öllum stórt rannsóknarverkefni sem við Brynhildur Davíðsdóttir tókum þátt í sameiginlega og hún stýrði virði Heiðmerkur en það eru líka fleiri verkefni þar undir. Ég var aðeins unni með fræðilegan grunn slíks mats. Ástæðan fyrir því að ég farið út í þessar rannsóknir eru þegar ég var í meistaranámi að þá mín meistarritgerð fjallar semsagt aðferðir við sérstaklega tölfræðilega prófun á svona gildi slíkra matsaðferða. Og síðan með Bryndísi Woods doktorsnema að þá hef ég unnið semsagt við aðeins verið að skoða alls eða samninga í loftslagsmálum og raunar áhrif loftslagsbreytinga á ákvarðanatöku í landbúnaði. Nú, hvað varða landbúnaðarhagfræðina, þá liggja þræðirnir alla leið tilbaka í BS-ritgerina mína sem fjallaði framleiðin í kúabúa, svo við hefum bara aldrei sleppt alveg þeim þræði. Og mest af þeirri vinnu svona í seinni tíð er með doktorsnema, fyrsta doktorsnemanum mínum, Daniel Múluvork, sem hefur þegar lokið námi og snýst fyrst og fremst áhrif kynbóta á þróun framleiðinni. Nú, 2009, þar bætist síðasta stúlkan í hópinn, þetta er hún Gunnhildur. Og þessi kona hér fer að hafa verulega áhrif á hvernig minn ferill þróast, en þetta er auðvitað Kristín Ingólfsdóttir, fyrir rektor Háskóla Íslands. Við kynntumst þegar ég sat í stefnumótunarhópi Háskólans 2011 sem var til þess að mér var boðin staða í því sem við köllum aðalbyggingin að þessi miðlæri stjórnsýslu Háskólans 2012 sem sagt í þessum samstarfsverkefnum sem að þar voru sem að síðan í kjölfarið getum við sagt verður til þess að mér yfirhöfu dettur til hugar að reyna að fylla skó Ólafs Harðarssonar og sækjast eftir því að verða sviðsforseti félagsvísindasviðs sem ég varð 2013. Þetta er hérna ein af þessum senum þar sem við íklæðumst fullum skrúða forsetarnir allir. Ég veit ekki hvort mér gerir sér almennt grein fyrir því en innan veggja háskólans eru 25 forsetar. Þannig að það að vera forseti hér það er til mörg starfsheiti sem eru fágætari heldur en forsetarnir. Þetta grettir eru örugli starfi sem miklu fágættara eldur en fórsindembeldi. Og maður lærir ýmislegt á því að taka þátt í þessari vinnu innan háskólana. Sérstaklega lærir maður margt það hvernig ákvarðan að taka í háskólum er. Og mér langar aðeins til að útskýra fyrir ykkur svona það sem ég hef allavega lært á þessu. Það er að nú ætli menn að ráðast í ákvarðanir þá gera menn það vegna þess að þær ákvarðanir breytingar þá gera menn það vegna þess að breytingarnar eru taldar við allir góðs og þetta er nú kannski ekki stórfenglega merkileg niðurstaða og að samaskapi að það velja að ráðast ekki í breytingar er þá náttúrulega vegna þess að breytingarnar eru ekki til góðs. Það sem er hins vegar athyglisvert er að það eru að minnstakosti fjórar aðrar ástæður til þess að gera eitthvað ekki sem hafa ekki með það að gera að breytingarnar séu óskynsamlegar. Og þetta er svona svolítið merkileg upplifun. Og þá geta þetta verið röksendir eins og já, jú, að sjálfsögðu eru þessar breytingar til góðs.
En fyrst þarf að gera breytingarnar sem ég stakk upp á fyrir 10 árum síðan og eru augljóslega forsenda þess að hægt sé að ráðast í þær breytingar sem þú ert að tala um. Eða, jú, mér líst vel á þessar hugmyndir og þær eru góðar. Ég finnst við að áhyggjur að því ekki verði hægt að stöðva ferlið nægilega snemma og við getum mist tök á því og þar á leiðandi að það geti það orðið til breytingar sem að eru langt utan við það sem að við erum hér að reyna að kalla fram. Eða uppáhalds ástæðan, jú, þetta eru ágætar hugmyndir að breytingum en þær munu því miður koma í veg fyrir augljóslega nauðsynlegar mun umfangsmeiri breytingar sem þyrfti að ráðast í en verður ekki hægt að ráðast í ef við tökum þetta skref fyrst. Og síðan, og þetta er nú kannski svona athyglisverðast, það er ekki rétt fólk sem er hrifið af þessum breytingum. Svona röksendafæslur af tegundinni, ég er rosalega klár og fæ góðar hugmyndir, ég fekk ekki þessi hugmynd getur ekki verið rosalega góð. Sem að við rekumst stundum á í þessu samhengi. Að öllu gamni þó sleftu þá verð ég að segja að það að hafa tekið þátt í stjórnun innan háskólans hefur fyrst og fremst verið mjög ánægilegt og ástæðan er svo að þú kynnist miklu breiðara hópi en þú annars gætir gert og fær bæði skilning og innsýn í önnur fagsvið en þitt eigið, þannig að það eigur breytina sem að í mínu tilfelli er nú samt þannig að ég hef nú ákveðin svona þverfræðilegan bakgrunn svo ég er nú svona móttækilegur fyrir því en síðan líka bara færð tengslanet sem eru ómetanleg, kynnist hæfileikaríku fólki á fjölmörgum fagsviðum. Nú, augljósa spurningin er hvað ætlar prófessorinn að taka sér fyrir hendur þegar að þessum áfanga er náð og þá get ég svo sem sagt ykkur það leyndarmál ef þið lofið að segja engum að í sjálfu sér er hægt að komast upp með að gera ekkert. En það er ekki það sem ég ætla að gera eða allavega mjög lítið. Ég segi nú kannski ekkert þegar nú svona svolítið hérna, vel í lagt. En ég lít tilbaka á þessi ár í stjórnun innan háskólans og ég á tvö ár eftir ennþá af þessu kjörtímabili sem ég er á núna sem svisforseti sem ákaflega jákvæðan og góðan tíma og ég hef í sjálfu sér ekki ástæðu til þess að stytta það neitt og mun ekki gera. Hittir hann að mála að ég er nú svona svolítið farin að sakna akademíska lífsins og hérna, hef ekki í hyggju að svo stöddu allavega að taka annað tímabil það sem ég sakna er nú kannski það að fá að með beinni hætti að fást við spurningarnar sem að ég hef verið að fást við. Maður er drifin áfram af forvitni og það er svo skrítið með hana að henni er einhvern veginn aldrei alveg svalað eða allavega hef ég aldrei fundið neina sérstaka fullnægi. Það er einhvern veginn alltaf þannig hverskipti sem að svar fæst eða svör eða brot af þeim að þá vakna einfaldlega nýjar spurningar. Þannig að ég lít mjög bjartsýnum augum á framtíðina, ég er mjög þakkláttur fyrir þau tækifæri sem ég hef fengið og ég er mjög þakkláttur því fólki sem ég hef hérna nefnt sem hefur haft áhrif á það hvernig minn ferill hefur þróast. Ég er ákaflega þakklátur fyrir það að hafa komist í þessa stjórnunarstöðu og kynnast öllu því góða fólki sem að það býður upp á. Og náttúrulega ákaflega þakklátur fjölskyldunni. Það er ekki ástæðulausu að Gunnhildur, svo yngsta, er þarna fremst á myndinni. Þeir sem að þekkja til hennar vita að hún er svona jafnaði mjög framarlega og fyrirferða mikil og það hérna og það er auðvitað bara jákvætt að tryggja sinn svona hvað að segja sinn hérna flöt í lífinu en hérna það er svona fyrir þetta sem að ég er þakklátast. Þetta var nú örlítið ítarlegri yfirferð og hérna þeir sem voru á fyrirlestri Stefáns Hrafns sjá að ég hef hérna stólið grunnhugmyndinni þaðan eða fengið að láni en nú er ég auðvitað að geta þess þannig að
að þetta er allt innan ramma hinnar akademísku hefðar. Og hérna, ég vona því að við ekki orðið sjóveik af öllu súminu fram og til baka. Takk fyrir.